Mary Ann Bravo and Melanie Ramos, Ross Landesa, Mr. and Mrs. Felix Piano and family, Mr. and Mrs. Efren Hafalia and family, Pedrito Balot and family, Francisco Villog and family, Delphin Fistejo and family, Joselina Bravo and family. Intay pairak mangay kararagan, tinitimin minatay may kararagan. Isuti kararawada, Ricardo Bravo, Mary Beg Bravo, Maricel Bravo, Jordel Bravo, Emilio Fistejo, Maria Fistejo, Carmen Fistejo, Antonio Fistejo, Justin Jason Bravo, and Brigida Vilo. Tumakder tayo. Ay naramiti ako. Ay kayo taglat sa tayo. At ang aming naumili. Hinintay aming nililin. Iya'y lang Diyos sa nasugi. Ang bawat napili ay tunay tinagpo na inagapinsihan ko. Ay umalayo sa kayo. Itinaganti ang mga kantian at kandi Espiritu Santo. Ti ako kadda kumakata kayo. Sa titangal daw rambakan tayo ti Pentecostes. Ti ulog ti Espiritu Santo kadagiti adalan. Daytoy ti panakabunyag ti simbaan. Pinasinggadan ni Apo Jesus ti imbagana. Kadda akto nga agnanayon kada kayo. Ti Espiritu iso ti mangbibiyag mangmangted ti pigsa kiren ken rab-o tayo kung maitultuloy ti misyon na dito'y daga. Dawaten tayo nga rod ti naanaya sa panangiturong nakada tayo. Tapno nga may karita ang makiranod iti dahito na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo at pagbabawyan tayo ida. Sigaan na ibaon dak magpaimbagam dagiti puso nga agbabawi apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti ama tapno ibabaat na kami apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kung matiman nakapalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Gloria iti Diyos, siniganan pa. Kendito erbatya. Kada iti katawan ay pagtibana. Nagdakenda. Ibunan nagdakaman. Itanto kapag lumabanda ka, wenda ka, agyaman ka, kapuiti na hindakla, adayan mo, gloria iti Diyos. Ikanan Ato Diyos na ilangitan yari, Diyos Ama, ang nakabalianin Sika punia Jesu Cristo. Oh,
mundo. Kada Diyos na ako, poder Diyos, kaya naman. Gloria a Dios, ikaw na kadangit ipasmas tinulong pasya na kami harika kadangit ipasmas tinulong Amen. Kadai ko alami si tutugan itima kong naman iyaman Pasyan na kami Gloria Ipinus, Sitikato, yang tamay siksikan, Yesu Cristo tinasampa, siksikan diyan, siksikan diyan, Itigit ko yung Espiritu Santo, itig ko yung Diyos sa amin. Kung maraarap tayo, O Diyos, babaan ti misteryo da iti apiesta, pasantuem ti kadagupan ti iglesia, nga adda kadagiti amin a nasyones. Iburay mo kag kadagiti parabor ti Iburay mo kag dagiti parabor ti Espiritu Santo iti sangalubungan. Ket degdegam dagiti puso, dagiti mamati, kadagiti bunga, a pinataod, takaasim. Ididamo apan nakikaskasabati Ebanghelyo. Gapu ken Apo Hesus Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti engganan. Ti maybasa nga adaw iti aramid dagiti apostoles. Idi dumteng ti aldaw ti Pentecostes, nga umnong dagiti amin a mamati iti maysa a lugar. Pagamuan, adda nangyegda a daranudor a naggapu sa dilangit, akas laungor tinapigsa nga angin, anang puno ti intero a balay ayanda. Nakakita da kadagiti sinandila nga apoy, a nagwaras ken saggaysa a nagdiso, iti tunggal maysa kadagiti adda sadyay. Iti kasta, napno da amin ti Espiritu Santo, ket nangrugida nga agsao, iti naduma-duma a pagsasao, kas inted ti Espiritu kadakwada. Adda sumagmamano a religyoso, a Hudyo nga agnanaed, idjay Jerusalem, a naggapu kadagiti amin na nasyon ditoy lubong. Naurnong da sadyay, idi mangyegda iti daranudor, nasdaaw da amin a nakangeg, kadagiti mamati nga agsasao, iti nakaiyanakan tayo a pagsasao. Gapo iti napalalo asidaaw da, kinunada. Saan aya at taga Galilea, dagitoy at tao. Apay ngarud nga agsasauda, iti nakayanakan tayo a pagsasao. Adda kada tayo ti taga Parsya, Media ken Elam.
taga Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, ken Asia, taga Phrygia ken Pamphylia, Ehipto ken dagiti sakop ti Libya, iti asadeg ti Cyrene. Addamet taga Roma, Hudyo ken Hentel, anapasurot ti Judaismo. Nagapumet ti dadduma ijay Creta ken Arabia. Nupay kasta, mangeg tayo amin ida nga agsasao iti pagsasaal tayo, maipapan kadagiti naindaklan nga aramid ti Dios. Ti sao ti Apo. Apo ibaon mo ti espiritum ket ited mo ti baro a biag iti daga. O kanarwak idaydayaw mo ti Apo. O Apo a Diyos ko na indaklan ka unay. Nakawesan ka iti dayaw ken tan-o. O Apo saan ang mabilang dagiti aramid mo. Pinagnuay mo alit babaen ti sirib mo. Napno ti daga kadagiti pinarsuam. Ako ibang espiritu tinagmo di baro abya itindaga. No ilinged mo tarupam agdanagda. No ipasardeng mo ti anges da matay da, ket agsubli da iti tapok a nagtaugdan da. Ngem no ikkam ida ti anges, makaungar da, barong abiyag ti inted mo iti daga. Ako ibang espiritu tinagmo di baro abya itindaga. Agtalina ed kumang agnanayon ti dayag ti Apo. Maragsakan kuma ti Apo kadagiti inaramid na. Maayayo kuma iti kanta gapo ta iso timang paragsak kanya. Ako ibang espiritu tinagmo di baro abya itindaga. Ti may basa na adaw iti mo na surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kaya po ang maaman nyo at itao nga idalan ti Espiritu ti Diyos, di na mabalin ako na, mailunod ni Jesus. Ket awan ti makabalin nga agsao, ni Jesus ket Apo, malaksid no idalan ti Espiritu Santo. Na duma-duma akita dagiti na espirituan asagot, nga may maysa ka espiritu ti mangted kadagitoy. Adu akita ti panagserbi, nga may maysa nga Apo ti pagserbyan. Na duma-duma ti kabailan nga agserbi, nga may maysa a Dios ti mangted iti kabailan ti tunggal maysa. Iti pagimbagan iti amin, maipakita ti kadda ti espiritu ti tunggal maysa. Mayarig ni Kristo iti maysa a bagi nga adu ti paset na. May salakta a bagi uray no buklen tinaduma-duma a paset. Kastamet kada tayo amin. Pugyuman wenno hentel. Tagabungan wenno siwawaya-waya. Nabunyagan tayo iti maymaysa a bagi. Babaen ti maymaysa nga espiritu nga isumet laeng tinaited nga inumen tayo. Ti sao ti Apo. Sa Hilingan kayo sa sinabasa. Ang paniti ayat ay bibigyan sa Iya po at nakumakada kayo. Ipan na kayo nagawag tinasantuan na Ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Iti rumabini ti daytamot lang umuna nga aldaw ti lawas, nag-uurnong dagiti adalan.
Imbalunet dati balay, gapot na mabuten da kadagiti Hudyo, napan ni Jesus ket nagtakder iti yanda, at da bumatal na kada kayo kinunana. Sana impakita kadakwada dagiti ima ken bakrang na, kasta unay tiragsak dagiti adalan ti pan nakakita da iti Apo. Kinunamanen ni Jesus kadakwada, at da bumatal na kada kayo. Kas ti panangibaon kanyak ti ama, kas tangod ti panangibaon po kada kayo. Idi masaunan daytoy sinang-awan na ida ket kinunana, awaten niyo ti Espiritu Santo. No pakawanen niyo ti basol dagiti tattao mapakawanda, no saan niyo apakawanen ida, saan damet ang mapakawan. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ti Catholic Bishops Conference of the Philippines nagsurat kada tayo, kas may sa abong dagiti obispo na nagsurat kada tayo ngayong bagada at tatta iti nga panawin masapol ti nakaro nga napudno na impapusuan nga panagkarkararag. Apaya masapol nagkararag tayo. Ado ti tensyon, umuna ti sa kalubungan. Gubgubat, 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 ditan nga maumuma, awan ti panagkaykaysa, kibagbagada nga tunggal bomba nga agdiso at da pa anak nga maawanan ti ama wenno ina at da ama wenno ina nga maawanan iti anak ti maggarod na karon na kadagito mo inosente mga rebribo ti natayan tunggal diso ti bomba ko na tunggal madadakil ti lubong tinakaparsuaan ata siyempre dahil mapertima. Katunggal ko na ikaranagan tayo dagiti OFW akakabsat tayo, pamilya tayo, kakailian tayo, kaapaya, adun tinaulila, gapo na iti mapaspasamak nga tensyon, adun tinaulila, gapo ti mapaspasamak nga gulo, nakad adu nga problema, awan ti panagkay ka sa awan ti kapya, iso nga masapol ti napudno akararag, dahil ti ibagbagana. Oray mo dito pagilian tayo. Ang maawatan na noon niya ti kayada. Kas ano nga da panagkay kaysa kas ano nga dagiti mangida da ulo kada tayo ket kasla awanan nga di kamo no niya di nakapoison kada kuwatan. Anya ti umuna nga basic principle na dayta umuna makatao. Amin nga maikontra iti biyag ti tao pamapatay, panangiruruman, panangkidnap, kasta bawal hanggar na mairumbang iti biyag tayo. Dapat makatao. Isugurod nga tiliwon na dagiti nagpatpatay. Tatangutan kunada ka, we are under attack. Kunada mutan, nagputok-putok na. Mamatay na ako, magpaalam na ako sa pamilya ko. Ha, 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 ha. Di ko nada kay idi inaldaw adda matay nga mapartugan inaldaw nga putok nga mano nga ribo nga tao kita iwala nga gapulaan deta fight nga war kong drugs ka awamot kat katawaan da palpalakpakan da nga ro tatan ka nagaramid da ti drug anya mas pasabag ti lubong day talaga diya kamo no nya kadapat umuna tao makatao maka Diyos para kini ako Diyos. Oray ko na mo pagsayatan di at adto no maibawal iti nahanga mairumbang iti prinsipyo nga para kini Apo Dios madilata. Nga dapat mangkot mo ti Biblia piman nga sinaduron nya laki tinayati pa nang lukluk ko na ti ayan na ti Espiritu Santo tata manglawat ti panunot tayo. Makabayan ti pagserbiyan konstitusyon haan nga may sa na tao. Nagiti makakabsat tayo Apo diyak amon no anya ti pampanunutan dan may nga tao ti kayat na pagserbihan haan nga makabayan haan nga di pagsayaatan ti entero a Pilipinas may sa tao di pagserserbihan. Dokit kitaan tayo sa kanito iti uri ti CP ko na rumbang nga agsao tayo ko na anya ti rumbang nga iwaragawag tayo nga rumwar ko mati kinapudno rumwar ko amin nga maikaniwas iti pagimbagan ti pagilian ti tao ken ni maikaniwas ken ni Apo Dios haan ko mga maaramid dahil nga dapat ko makajipagsayaatan ti idardarirag na
Talukit kitaan tayo ka ako, nagguluma nga talaga. Ngam no siya kumat, oray pa ilaang idi, ti pamatik lata, addan to lata God's intervention. Addan to lata panakibiyang ti Diyos. Dagiti tartari gagayap. Umuna nga maibasa iti Rabii, yung Tower of Babel, anya rejay, dagiti tattao na laingdan. Di kon agaramid dan ti ladrilyo, nagaramid dan ti bricks. Ipapudutan dan, ulyon dan di langit, danunan dan ti Diyos. Anya nakita ti Diyos, nay madin ti panggap dagitoy. Pinagsisina na ti pagsasakunda. Handa nagkikinnaawatan. Idi handa nagkikinnaawatan na inuwaras na intero nga dagdaga nagsarden dayta nga ambisyon nga mapanmang paksiyat na mapanen mangdagon kini Apo Diyosen agbalintan nga Dios. Pinagsisina na. Ngam anya tinaaramid tatay o diti umuna nga maibasa naguurnong dagiti adalan imay ti Espiritu Santo nagsinandila nga apoy ko na tayo. Uray nyo nagduduma din di pagsasao, pinagkay-kaysa na ida, iso ko na, apay, ada taga Mesopotamia, ada taga Prega, ada taga, nya dagitoyan nga lugaran, ngam apay nga agkakaawatan tayo ti sao, because of the Holy Gapo ti Espiritu Santo. Kadi di tartari gagayan tayo nga, ada umano panagkay-kay sa tilubungan, no, aggaraw ti Espiritu Santo, pagkay-kay saan na tayo. No, aggaraw ti Espiritu Santo, pagkay-kay saan na ti Pilipinas. No, garo ti Espiritu Santo na bilbilag ng di panggap tayo. Di kumati tartari kagayan tayo. So kunan na tayo salmo, ngiti kunan na, Apo ibaon mo ti Espiritu, ket ited mo ti baro abiyag ditoy daga. Anya rita baro abiyag, biyak nga addaan kapya. Biyag nga addaan pa nagkikinnaawatan. Biyag nga addaan na pudno nga panag-serbihaan nga gulunbo daan nga bagiti serserbian. Biyag nga addaan ginawa gaputa adda nasaya at nga panagtutunos iti kagimungan. Dahiti ko matitartari gagayan tayo. Kung kakabsat ti Espiritu Santo, bimaba, inyanagan na, binunyagan na, di bababa ti Espiritu Santo kunana, di kat imay ni Apo Jesus. Idimay ni Apo Jesusan, na ilang nangurnong ti adalan, inadalan na ida, nagisubsuro, natay, masapol nga agsagaba, tapno agungar, kalpasan nga nagungar, imuli sa dilangit. Idi imulin, bimaba ti Espiritu Santo. Isun ti mangbibiyag kanya tayo. Tunggal aramidan tayo, na apopadi, na ipatay na di imana, makonsagraran, Espiritu Santo. Tunggal ubing nga mabunyagan, maimaldit ko making kadagiti, ore magkonfirmaan, maimaldit king katisagot ti Espiritu Santo, no mabunyagan di ubing, mapunas di basol na, agbalin nga maikamong ti iglesia, babaan ti bilog ti Espiritu Santo. Kasanwari na tayo, aggargaraw mata ti Espiritu Santo kanya tayo. Nari-rinaan tayo, adda nga tamarit na tayo magaraw ti Espiritu Santo kanya tayo. Takunan nga rudan ka, ti Diyos nagtrabaho kanya tayo. Kanya ti garaw na kanya tayo, pinarswa na ti lubong. Nagbasol tayo. Haan na tayo nga binaybayan. Ginanong na tayo babaan kini Apo Jesus. Insalakan na tayo. Hindi nasalakan na tayo niya, di imayon ni Apo Jesus na isuro na tayo imuli. Inya ti ko na ni Apo Jesus, adda akto nga agna na yung itisibayo. Iso na ito ay. Dagtuyon ti Espiritu Santo, iso ti mangidaldalan ti amin nga aramid tayo. Anya dagiti simbolo na, malagip pa dagiti simbolo ti Espiritu Santo. Nay nakaturog ti Espiritu Santo. Di man idi bimaba dagiti adalan, dagiti kwarto anya ti nagsinandila nga apoy, simbolo ti apoy. Idi nabunyagan ni Apo Jesus, anya ti nagparang kalapati. Simbolo ti Espiritu Santo, iso nga di jay, nato tayo jay, ti altar tayo nagduma ka, kabil dalat ka di yadab. Danom. Ti Espiritu ti danom nga mang tibiyag, imbaga amin ni Apo Jesus na ita, angin, di sang aw. Nang kaysa mo nagtutbra sa kang kay nagsang-sang aw, takapabain ta ka.
Di sang out di ruwa, the ruwa of God, di sang out ti Diyos. Isugurod nga di pinarson niya ti Diyos ti tao ko sinang-awan na. Kaya po obispo wala bendisyonan nga di jay lana, di jay pang bunbunyakin pang konfirma tayo. Sang-awan na. Di jay espiritu di jay. Dagi jay ti simbolo na. Anya dagi ti sagot na kanya tayo. Kinasirib. Wisdom. Isa ko nagmumutal ka. Nagmumutal ka ka. Wan sirsiri mo dyan ka mo. Naka-absent ka. Di nagiwaras na Espiritu Santo ti Diyos. Understanding. Panakaawat. Isa ko hang ka makaawat. Kita nyo na kita barkadak kita nga aksisiyat niya. Mayat taylaan. Winton nakasiyat na haandan makaaw-awat. Ura ipapilit mo. Ulit-ulitin. Danto may makaaw-awat. Ito nang ko kinamat. So nalpas. Panakaaw understanding. Knowledge, panakaam mo ti Diyos. Panakaam mo ti pudno. Ti panakaam mo ti pudno, uray no awan ti proper information na kumakanyam, nya nagandan, ibaga ti Espiritu Santo ti pudno king ka. Iso nga, ti simbaan, amoy ti simbaan, ya ti kunana, aramatin tayo ti social media, adun ti nabiktima ti social media, adun ti dinadail na ti social media, gasampay mo ta under attack kayo ka aglalayag ka. Anya mo datang. Di ka pala nagkulmod kuma. Di ka pala nagtaray. Sakay pala nagkakaana. Ha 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 ha. Sayo po ko na. Fake news. Haan nga amin nga maiparandita fake news. Mariknang tipudno. I-research mo tipudno. Panakaam mo tayo dyan. Panakaam mo tipudno. Basic principle nga ron ka. No di pagserserbiyan ka. Makatao. Raise the dignity of human person. Maka-Diyos, makabayan, awan ka mali tayo. Ngam no may sa serserbya mo, nakasla Diyosan, o ta abakan na mo ta Diyosan, na pagsasakuan na mo ta Diyosan, ay kaya ka muna, gusto pa itararamitan. Dagay so oray ti social media ko na mabalin nga makatulong kanya tayo ti na espiritu na panagbiag tayo. Nagado nga mabasa nga biblical passages dita. Nagado nga mabuya nga inspirational. Ngam adumat ti maimalkat dita nga ano usto. Kano iso patpat siyam kasano ti ayan na espiritu ti kinapudno. Sagot ti Espiritu Santo na diya. Nya may fortitude tulad nga agtakdan iti pudno. Haan nga mabaling nga sursurutan tayo lang tang uray madihaan. Turod nga agtakdan iti pudno. Kitaan nyo lang tamot at garaw lang iti Espiritu Santo. Apaya, uray na giti panahon na iti naglabas ng presidente, nagiti kumontra kanya na patayon na, ikatin na, amin-amin kada kuwan. At dalang talaga iti rumwar na kinapudno, makita yung tigaraw iti Espiritu. At dalang to na taag witness nga uray nga tao na maglaeng rumwar to na tajiri na nga haanda maiturod. Nga kasjay latan ti mapasama siya di rumor turod din niya ti kinapudno nga ilaban ti kinapudno kaya dahita ti kararagin tayo dahita ti dawatin tayo nga aggaro ti Espiritu Santo kanya tayo kaya pala di sagot fear of the Lord panagbutang iti Diyos no awan ti butang mo iti Diyos ti kabutang mong katao ti kabutang mong kaday tayo maawanan ti kabutang mong kaday tayo mapukawang kan ad-addan day dyan di pa nagbutag mo kini Apo Diyosen gaputa isunan to gaputa naggaputa kay kuan na alaen na tayo to no maiyan natop di garaw tayo kukuan na tayo to awang kabuteng tayo no gibiyag tayo kay sursurot tayo uray magkamkamali tayo tarigagayan ti sumuro tinakabukbutan day pa nakapukaw ti biyak nga agnanayon tihan nga pan nakiden na kini Apo Diyos kinto no panumpalan day ti kabukbutan kada agbutan tayo at respeto tayo kana nga butan nga agtaray no di gid tayo mabutan nga mangpanaw kini Apo Dios mabutan nga haan nga mangrespeto nga taga-kabargon sa amin tinang ibaga ti stupid ka da kaya kaya sa mo data nga against na kasano mo data nga balikasan kala diyan ka mo no nya pa iti butan da iti Dios timangken ngem hantay nga madanagan aggaraw ti Espiritu Santo.
Dahil ta tinawdawatan dagiti obispo. Masapol nga agparintuman nga agkararag, masapol nga na nasayaat nga panagkararag. Hanatay nga panawan, hanatay nga panawan ni Apo Diyos. Adto ti espiritu nga mangbibiyag kanya tayo. Iti inaldaw-aldaw, maririnang ka di. Kuna manen. No ta siga ka adda pila nasayaat nga panagnak-nakam, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo. No maririnang pala nga adda kinapakumbaba, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo. Nagdesisyon ka, iti nasayaat ken madi, kapilpil yung pailaang tinasayaat, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kada tayo. Hantay makita ta Espiritu garo, nga mariri na tayo. Hantay nga hantay nga mabirukan nga addan kada tayo. Na imaltit idi agkonfirma sagsagana dagiti agkonfirma nga anak tayo. Agrecollection ta agpractice danto agpractice danto manam. Anya ti baga ni Apo Obispo maimaldit kumaking ka dagiti sagot ti Espiritu Santo. Dagiti kabintasan nga pan nakaimaldit. So kada tayo na imaldigan kanya tayo nga natatangan, ayam na, agtrabaho ka di. No maupupay ka, adda ka di namnama. No maabak ka, adda ka di turag. No pusong ka, nagulong ti lubong nga kaslantay nga abaka na, adda tata ka di tumtumpuar. Nga namnama ti panagbalbaliw. Aladawatan tayo ti Espiritu Santo, agtalit tayo. Agtalit tayo ti bilag ti Espiritu Santo na bilag. Anyo nga mabaring-baringan. Pati Diyos garo, nagtrabaho ka na tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati ha. Iti Diyos ama man nakapalit amin. Anamaras mo iti langit ken daga. Mamati at iti Jesu Kristo, bugbugtong nga anak na kinapo tayo. At imaho ti arabi ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Virgen. Nagtuturog ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailan sa iti cross na tayo kat na itanem. Imulog iti ayan dagiti natay. Nagungan ti may tatlong aldaw. Imulit sa langit, yes, lugaw, ti makanawan, ti Diyos sa mga panangababilin amin. Agapon to sa tiyaray, Panginoon po, para iti si Biblia, kahit kadagiti na tayo. Mga tiyak na ti Espiritu Santo, patsyek mo iti Santa Iglesia Katolika, ti panagawin na ang dagiti sa Santos, ti panagpakulan dagiti paspason, at ang tungat panungungan ti bagi. Kakabsat, it ti ulog ti Espiritu Santo, tilawag kin ayat, ang mga ibaragawag tinaimbag adamag. Idatag tayo ita iti ama tayo na ilangitan dagiti kasapulan ti simbahan tayo iti misyon na nagruna ti panagpaay na kadagiti na panglaw. Iti tunggal panggap po na tayo apo babaen ti Espiritong pasantuen na kami. Apo babaen ti Espiritong pasantuen na kami. Impaay mo ti Espiritu Santo kadagiti apostoles. Kanayon met nga ipaay mo, ti isumet lain nga Espiritu ti simbaan, kini Santo Papa Leo, dagiti amin nga obispo ken papadi, tapno babaen ti panagpatulad da, agbalay kida iti misyon da ditoy daga, kumararag tayo iti Apo. Apo babaen ti Espiritong pasantuen na kami. Inikam dagiti mangiturturong iti gobyerno ti gundaway da ang mangidalan ken agturay iti kakimungan. Sa laknibang ida ti anyaman a panakasuot ken sulisog amang pusit kadagiti tattao a naitalek kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Apo babaen ti Espiritong pasantuen na kami. Iti ay ti Espiritu Santo nagririnalod dagiti mamati kadagiti sanikwada ket awan pulos nagkurangan da. Ipaay mo ti Espiritu kada kami, tapno mawayawayaan dagiti agsagsagaba iti nakaro arigat iti daytoy nakasang akasasaad. Kumararag tayo iti Apo. Apo babaen ti Espiritong pasantuen na kami. Itden ti Espiritu Santo ti kapya kadagiti tattao. Agpaay kadagiti pagilian hawan ti kapya iti baet da tapto masursuro dagiti tattao nga ipateg ti ayat ken kapya. Kumararag tayo iti Apo. Apo babaen ti Espiritong pasantuen na kami.
Babaen ti bunyag, inawat dagiti kakabsat, apim mo sayente Espiritu Santo. Ipaay mo kadi kadakwada, tinabayagen, at tartarigagayan da akapya, ken ragsak, dita sidong ti ayat mo, kumararag tayo iti apo. Ako pagkati Espiritu kasantuan na tabi. Diyos nga amami adda kadagiti naasi nga ayak mo tinamnama, tinakurapay at timat mi. Patgang dagiti adawat mi nga agpaay ti pakaiglorya ang tanagan mo, ken pan nakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Amen. Ate, daging lisan kita, napurapay ang kita, maya't tinamda. Palibot iwan tayo, pagpagkay ang kental, pinagbantugan bitaw ay hidas. Ang ito'y di ti anus recta ken bigat, apagyaman iken kagen mangyebkas ken ayat. Awaten kadua mo, dagito'y sabot kita, nakurapay ang makita ayang tinahunda. At agituloy at ima, naitasin puno ka, ang iyong ay awaken kaduan mo, dito'y sagot ikaw. Nakurapay ang makita mayati na kumararag tayo kakabsat at tayo ken dagiti adaton tayo. Makaiayo po nga iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kaya bawaten na kumaday ti adatong kadagitayma. Kaya't may paay ay tidiyawan ken pagigorian tinaganda. Ken katangin pagigbaken tayo. Kadagpan din na Dawaten mi Apo, takas in kariti anak mo, ti Espiritu Santo, iparangarang na kumakada kami dagiti palimet, da ito'y sakripisyo, ket ibuksilan na kada kami, iti amin na pudno nga insurong, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo da kumakada kayo. kasapan. Itat ayon, dagita puspuso yo. At dating sa tagay tiyak Agyaman tayo iti apo, at Diyos tayo. may karikatong Tudno na yung may karigat rumbeng anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at siyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin ka tagnanayon na Diyos. Taitangaal daw imbaon mo ti Espiritu Santo kadagiti inala mapan nakaanak mo, babaan ti panakiranod da iti na Diyosan abiyag ti bugbugtong nga anak mo. Iti kasta intong palmo ti misteryo ti ipapatay ken panagungar ni Kristo. Itangarod nga aldaw, rambakan mi tinaendaklan na pan nakairugi, tay mabangon nga iglesia. Tati Espiritu Santo tinangipakaam mo kadagiti amin a nasyones, tinapaypayso a Diyos. Kat dagiti tattao, nagigidyat ti pagsasauna, pinagkaykay sana ida iti panangipadayak-yak da iti maymaysa apamati. Anan sata agrago ti sangalubungan, iti pananakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungan. Ket dagiti amin a puro dagiti angheles ikantada ti imno ti panakaidaydayaw mo kat kunada adi agsanday.
Pudno na apo, biid ka akinasanto, kat sika ti gugbuayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadag ito'y adaton. Tapno pagbalidan kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo ni Heso Kristo. Isu idisak may ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagi di disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada ito iti bagi iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Hasta met akalpasan da iti panang rabiitan, nangalay iti kalis, nagyapan manen ken ka, sana inted kadagi di disipulos na ket kinunana. Alain nyo kataminam kay amin iti daytoy, tada ito iti kalis ti dara, dara ti baro, ken nagdanayo na tulak. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Baway ti krus mo kining ka panagungar, ina kami salakan sikanan sa Iti ngarod pa na ilagit mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami ngata ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirangan iti bagi kanandata ni Kristo pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia man ay sakna biti sa ngalubungan kat parairayon tayat na anadyosan, laglagi pamet ni Leo asanto papa mi. Ki David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan, asi inanama ti panagungat danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taraniag mga pakakitaan da ken kay terupan ropa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko may karikam amin iti agnanayon na biyak. Ket magiratod kam to ken ang gasata na Birhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat na Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Iso da anakapudno anagserbi ken kadito ay taga magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantan og ken magidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo. Irok no ibigan ka manakabalik nga ama ti amin adayo ken gloria iti agnanayon nga awan ting gana. Amen. Hintay mararab iti ama katwalwan tayo ti kararab na inso ni Apo Jesus kada tayo. Apapi adat sa bilangit, ang daydayan kung matinagan. Dumteng kung matipagariang matumbal kung matinakin mo titilaga atas sa bilang. Iten ba tapang daw ito kahit may tipatinayan nga daw. Awan ang tagitibas kung may akas mapapalagi. Kadagiti nakabasong kada kami. Iya kami at baybayan ng manugot si Kristo. Salamat na Dawaten bikan kaapo tay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Item kada si aayat ni kapia kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon pumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami.
kabayatan di pa nangururay mi ti ginagasat anam na maenming kanitiya ay Yesu Kristo ang nangisalatan kada kami. Kapukuan, tituray, ito pa ng kabalingkan dayaw, tagnanay, ating tuwag. O apo mi Yesu Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapia ti batik kada kayo. Kapia aggapukan niya ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam na ligat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan norot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapia ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti gana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumaganda kada kayo. Kasama Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada tayo amin kapya. Kordero ti Diyos ang ikat kadagiti basbasan ti lubong kasan na kami. Kordero ti Diyos ang ikat kadagiti basbasan ti lubong kasan na kami. Kordero ti Diyos ang ikat kadagiti basbasan ti lubong itan kalakan ti kapi. Dagtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mga ikat kadagiti basbason ti lubong. Nagasat tayo anakayaban iti daytoy a panayana. Kung sa kagaring ng may kakanyak, yung tamay sa lives, kung mapagpagtuntoy ka. Pagkini ka.
kumararag tayo. O Diyos, inted mo, dagiti nailangitan na parabor mo iti iglesyam. Taginayunem kad kadakam ti Espiritu Santo nga inted mo, tapno kan kanayon ang maingal kami. Ket tayo na Diyos na tinapay nga inawat mi, dagdagan na kuma ti gloriamin to sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo, nga anak mo kat Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpo yung ti Espiritu Santo, Diyos nga nanayon nga awan ti ganat. At parintumen na giti adda pagparintumen na takder na gitay makatagder ta kararagan tayo ti kararag para iti kapya ti sangalubungan. Kararag ti pagilian para iti pannakalawag, panagbalbaliw ken pannakapabaro. Managayat nga Ama, Diyos ti kinapudno ken hustisya. Imbaon mo ti bugbugto nga anak mo ani Hesu Kristo. Tapno babaen ti panagtutuo, ipapatay ken panagungan na. Ipakaam mo na ti kaasim ken ikapya na kami ken ken tinubong. Umaykam ken ka nga agpakpakaasi iti panakapaimbag, panakapalintek, ken panakapabaro ti pagilian mi. Agtaktakder ti pagilian mi iti narikot a tiyempo ti pakasaritaan mi. Maiwalin ti kinapudno, maitantan ti hustisya, ken ukasen ti panagsisina, ti panakalaga-laga mi akaslimo. Idawdawatan mi dagiti nakaitalkan ti panakaiwanwan ti pagilian. Awagam ida nga agsubli, amang itungpal kadagiti nasagradwan a pagrebenganda. Agserbida kuma asipupudno, sila lentek ken si aasi. Ikam ida ti sirib nga agtignay anatanang, kired amang taginayon itinaimbag nga aramid da. Tiyan kinapakumbaba, amang tuntun ti kinalinteg, saan ket at ipanagibales, ti pagsayaatan ti amin, saan ket at ibukod a pagsayaatan. Pakawanan na kami gapu iti tain kedeman mi no anya ti gusto. Gapu iti panangyalen-aling mi, ti panakababalaw mi, numanggundaway kami, ket gapu ti panangipalubos mi, ti kinaawan namnama, ken panagsisina, amang gidday tinamnama mi para kadagiti kailian mi. Aklunen mi dagiti adu agundaway, anagulimen kami, iti sangwanan ti dakes nga aramid. Dagiti tiyempo a pinili mi ti agnamay, saan ket at ti konsensya mi. Ti agbuteng saan ket, at ti agbalin a maingel, ken ti agpulkok saan ket a responsibilidad. O Espiritu Santo, pabarwem dagiti puso ken lawagam dagiti isip mi. Balbaliwan na kami, manipod kinaawan panagraem, pagbalinan na kami anaasi, manipod panagmimim, agtignay kami as mamaingen, manipod panagsisina, pagkaykaysain na kami, manipod ti kinaawan namnama, mangnamnama kami. Suwan na kami amang salwat ti kinapudno nga daan ayat, amang tuntun ti hustisya nga daan kaasi, ken agbalin nga instrumento ti kapya, ken panagpipinakawan. Pagranyagen ti lawag mo ti pagilian mi, aturem tinatukpol, agasam tinasugatan, ken bangunem ti maysa nga ili, asaan amang isukat ti kinapudno, iti pagnamayan, ken saan amang isupo ti kinaimbag iti anyaman a pagbutngan. Sapay kumatagbalin daytoy a tiyempo a nasagradwan a panawen, ti panagbalbaliw ken pannakapabaro para iti pagilian mi. Iti kasta, pudno nga agbalin kami a maysa a nasyon nga agbibiyag ti pamati. Namnama ken ayat iti salino tinaamaan a panangaywan mo.
Dawaten mi daytoy gapo ken Apong Hesu Kristo nga anak mo, isu ang makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan inggana. Amen. Santa Maria, ina ti pagilian a Pilipinas, ken Reyna ti Kapya, ibagnos na kami ken ikakaasi na kami akanayon. San Lorenzo Ruiz, ken San Pedro Calungsod, ikakaasi na kami. San Miguel Arcangel. Sila kan. Kalpasan ti misa ijay sentro marami ti rekoleksyon dagiti agkonfirma ken nga dagiti naganap sa to practice sa ganaan tayo ni piyesta tayo malum na bigat trido ko po mangrugi tayo alas 7 di jay misa 26, 27 piyesta tayo ti 28 apo may palagip DJ panagdag piyesta tayo ti panangrambak tayo ti anibersaryo ti panakaididikar panakakonsagrar ti simbaan kastamad ti panakakonfirman tungod dagiti anak tayo. Ti apo at dako nga kada kayo. Pagdisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na Santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Yaman tayo.